Ia vi ia le atua I le nei vaenga le aso. Ia momo lava ona whafo I le vi inga ma le whaatai le atua. Ia ona o le tatou au nanga le nei. O le whaungangana o MALO ISARAELU. Ia I le au nanga fo I lunga o tatou wala leo. Global Kingdom TV Channel. Ia vi ia le atua awa o ia lava le mafuanga wa tatou toe mafuta ai pape nei vai se ngā foi tatou le mafuta ia ona o tuatua ngia foi ia me se foi o nisi o fuafuanga ai whaafitai le atua ona o le nei avanoa ua ia toe tatala ina ai le whaitoa foi ia o le tatou potu whaasalalau ia ua ulwhale foi maua ma le tama ia awa fo le whaawawina ia o le au nanga ia po le tatou 𝚜𝚘𝚙𝚎𝚘𝚑 masani ai ia o le taulongolongo lea po le whaasoa ina lea o le awhionga pa ia le atua. E vi ia ila le alofa ma le anga lei o le atua awa ana lea sea noa lava o ia. Ia ele mwhaiona tatou toe mafuta I lona alofa ma lona anga lei o lana puipuinga ma lana leoleonga ia o lona au fo I le pupu haleluya ua whapena ona tatou toe mafuta I lunga o le tatou wala leo whatalofa atua I le pa ia ma le mamalo Samoa pa anga masani a le nei 𝚜𝚘𝚙𝚎𝚘𝚑 po le onanga fo le whangungana o MALO ISARAELU ia mate whatalofa atu ma whaafeloa I atu le suafa mamalo Yesu Kiriso whatalofa atu fo I le CEO ia po le pule fo I o le nei ala leo sunga ia Pastor Mike ma le wharitua ia Sarah ia maise le no fo halo ia le atua whaafitai le atua ia ona o le malosi maise I o lana whaunga I lunga ia te olua I soos taimi ma soos aso ai le ngata I lea I o le au whainga ruenga le tatou ala leo I tue whao le nei laulangi o whapena ona whaasala lau ai I latou ia e whaatalofa atu I le nei vaenga o le aso ia po le nei o uli ia I le suafa mamalo Yesu Kiriso MALO le ngā lulue MALO le fola fola ia MALO fo I le whaatotoa MALO le vava ai le atua malona finangalo whaatalofa atu fo I le nei vaenga o le aso ia I au na tofia le atua ngō tau whatua ta mama tina matua ia vi ia le atua whaatalofa fo I le nei au auli I sio maua e kalesia le li o file mu lato fo I o maua mai le nei whasalaunga ia e whaatalofa atu ma whaafeloa I atu ia te o tau vi ia le atua ua tatou toe mafuta I lumo nuu tatou toe mafuta ona o le manuia mai le atua haleluya awa I le ai lava se whailoto ai ona o le finangalo le atua amene ia wala I ona tatou whailoa I le manuia mai le li haleluya e whaatalofa atu fo I le nei o uli I se tasi fo I e fou mai lunga le tatou wala leo ia po ua filifilia fo I le nei vaenga o le aso e mai moa mai haleluya te whalongolongo I le upua le atua ia ele ai lava se malosi tangata ai whawhitai le atua ia ona o lana wala aunga ia I tātou filifilia e tātou te o atu e whaielo na finangalo o le misiona lava ia o le tātou wala leo haleluya ia whapena ona whaasoina ia fola le TILAULELEI ia me se fo I o pulenga o mea uma lava whaia le atua I lona lava I le fofoanga o mea uma na whaia le atua whamei na whaia le atua le langi ma le lalo langi I le amatanga haleluya pela ona tātou iai I le nei vai taimi fo I soifuanga I le fisoso wai mai o pesi mai o matangi vale o le nei o langa ai whaftai le atua ele o awhaina I lava le whanawa le atua amene ia ai o le nei taimi fo I
ai le e tuina atu le au na le atua i ona le tātou taimi ia o le a o saunia se talo e amataina i fo i le au nanga ia po le upu fo i le atua i le nei o uli. Hallelujah. Glorify your mighty name, Jesus. E mamalu lava oe lo mātou atua, e sili lava oe, sili lava oe. Oe o le atua mai le amatanga e o le ngātaanga, o le alefa oe ma le omeka. Le atua lo mātou tamau, mātou iai fo i lungo le neia la leo, o le au nanga i mātou, o le folafolaina leo la uafionga pa ia. Talo tama whaftai neia vanoa mātanga o fie, wa e tāpena ina ma e saunia ina mo i mātou o lau whanau. Tai fo i paanga māsani ale neia la leo, ngata i leo au na mwhartua o tama matina mātua, ia ele ngata i leo a inga ma wo. Tai fo i tama i le neia la leo, i o mawhai ai fo i ona o mātou whaasoa i lau upu, ele ngata i lea, ia mātou moli mau atu ai o Iesu Kiriso, a wao lea lo finangalo, ia mātou o atu e whai no malava mso, ia mātou tā lai fo i le mamoli mau o Iesu Kiriso, le atua lo mātou ta mā tālo i le nei au uli, whaftai lau whamalo longa i lau ainga o le Global Kingdom TV, ngata i lea lau auna i a Mike malfatue a Sarah malinofoalo, lau auna fo i hallelujah i a Freti malfatue a Tise male ainga le alofa tu noa, ia ele ngata fo i lea o lau o whainga luenga, o tamama tina, au auna mfartua ele ngata i lea whanau talabou, o lo whapena o na fia e whaasoa lau upu i lunga o le neia la leo lo mātou atua. Talo fo i tamā o ai e fou mai le neia o uli lunga o le neia la leo. Ia anganga pa ia whaamala malama atili lau a fionga pa ia. Talo tamā i le amataina o nei au nanga. Mana o mia lava o anganga pa ia te whaau mai au auna. Ai le ngata i lea ia e au maia. Le loto tele o le file mui o mātou loto. Mātou te whaasoa ina i la uafionga pa ia. Whamnuia mai o e tamai le amataina o nei au nanga. O ngā totonu se ia o foilo na whai uina. Whamnuia i paanga le nei ala leo. Ngata i leo se o maa ua e ka le sia. O a inga mau o ia lava o elo mātou atua. Pambangalo fo i se upu e ngata i lea, se whaale tonu fo i a mangalo i le suafa o Iesu Kiriso. I o le nā le talo tama, ia la tu le softbele o Iesu lo mātou ali. Malo mātou whaola. Amene, amene. Ia o le a tuina atu loi le au nā le atua. Ia mo le tātou mata upu. Mai se fo e san saunoanga i le nea oli. Hallelujah. Mi era tua nei tu la aso ya malo lava le so fo maua malo fo langi ma pa ia ma maru so te tonu pelo sa moa ya ina ngati sa moa si fom sa mo sai ia so se tu la langi ia so tato tonu pelo sa moa ya vi ia de li pena fa filo ai ma fo fa tu tina ya ia whatever fo i ona tātou wala i ona o nisi fo tutuangia. Le malofia ia wale walawina le tua. Ia e whaftai re ri leo tātou toi mafuta. E vi ia i le tua o le tusi lea le mua no fo i ngā tupu e luasi fu mana balu. Fai mua e fai po e wha. Mua le no fo i ngā tupu e luasi fu mana balu fai mua e fai po e wha. Fai mai o le polo inga tā vita le tupu e winga ia Solomona ia male nuu i le whainga o le manu antua o le na watatu te iai le whaungangana o le manu Israelu le o mai o le whinangalo le atua i lona nuu o Israelu ai o mai ai se mea o ngā mo tātou awa e raupumoni e le o whanongolongo ai se Israelu moni lava ia ele o faia fo tato por kalame se ngana e peru o se ngana e fa nga ina tono
le nu Israelu e mamala mai tangata Israelu e do fai fo I chacho por kalame I se ngana fa pertani fo le mamala matele I tangata e ia le fai mo chacho tangata Samoa ia vi ia le li au ina le na tara no ai e au mai le tuspa ia ma chacho tara no ai ile ne tua lea ma lona nu o Israelu ne vao o le nuu ne vao tangata ma le tua ia ma tatou tilo iai o le aso na o ngā mu tatou o le misiona ma le visiona na tatou ala leo ina mwhaio na tatou whaaso'oina lalolangi ia penao na tatou tala ia le TILAULELEI ia ma watu pule anga le malo le tua mwhai e o na sosoani a tatou a whai e maua se anganga e liwalo ma whaolaina ma na tuaturo na loto I le li o Yesu ia vi ia le li au tatou lava le li o le au whaolaina ma le au kerisiano meaning born again Christians believing in Jesus Christ ia e sosoani mo tatou o le staimi o na paitawina la ia o le tuspa ia le nei fiafi ia mo le upu a le atua mo tatou lana whanau ia e soso oi por kalame o le FAUGAGANA o le malo ISARAELU ia ai o le tusi ngā whaitau pe o na u tau atu o le momona whai ngā tupu e luas whurumarivalu whai mua lua toru mariwha ia le ana na whaitau e le tinale whai mua e o whai poe wha ia on tatou whasosolo ila I e tatou tau po le FAUGAGANA o le malo ISARAELU le yaso vi ia le li ua whaapotopotoina e tāwita o ali umo ISARAELU I Yerusalema. O ali I o itu a inga, ma ali I o vasenga na au na tupu, ma ali I o taito afe, ma ali I o taito selau, ma ali I leo I o loa uma ma lafo tupu, ma ona talii, ma au na sili, ma tangata malolosi, a toa ma toa malolosi uma. Ona tūlai atu ai leo le tupu o tāwita ma ua whape atu. O u soe ma loo nuu, whaalongolongo mai ia te au. Sa I loo loto e whaia se whale e tū mau. Ai le ato la au le whiangainga lea lii. O le me tū ai a ao lo tātou atua, na uma fo'i ona o sa uni e whai ai. A ua whetalai mai le atua ia te au. E te le whaia se whale mo loo ingoa, a wa o oe le tangata whai taua, ma ua e whaamalingi ina toto. Na whiriwhilia au e lea li le atua o ISARAELU, ai le ainga uma o loo tama. E whai matupo o ISARAELU e whavavau, a wa ua whiriwhilia yuta e whai mali. Ua whiriwhilia le ainga o loo tama I le ainga o yuta. Ma ua whinangalo, mai ia te au ia te lii o loo tama e whai matupo ISARAELU uma. Ia, ia ne tua nei tūlao le aso whawhitai mo le whaitawina o tuspa ia. Sosoani mo I tātou ia I le tutula au mai on porkalame mo oe mau mai tātou umalawa I le nei afiafi. O le FAUGAGANA o le malo ISARAELU. Ale me mua tatu te le ioi le upo le atua. Me mua o le toe whaamanatu mai nea o le awhionga pa ia le atua. Ia me se fo I o le anganga pa ia o le atua ia te oe ma umai tatu umalawa I le tangata ni o tāwita. Tangata ni o tāwita o ngaka wa iaisinga whamakaranga le titi lava le tusitala. E winga I a tāwita ia po o ia lava I le whaipoe whaa. Whaipoe whaa nena toe whaitau wa tortina wha mone. Na whiwhilia au e lea li le atua o ISARAELU, ai le ainga uma o loo tama, e whai matupu o ISARAELU e whavavau, awa ua whiwhilia yuta e whai mali, ua whiwhilia le ainga o loo tama I le ainga o yuta, ma ua whinangalo mai ia te au ia tali o loo tama e whai matupu o ISARAELU uma. Ole me mona te fia whaasoa I le nei fiafi le FAUGAGANA o le malo ISARAELU.
o le tangata o Tāvita, o le tupo Isaraelu, o le tangata filifilia le atua. Nanga whai maine whai upule wha pe a mauso taimi pe a e whai rau tuspa ia i ngā te whai tau ange ai. A mauso taimi ngai whai tau rei ai. Wha maungi e lau tala le whai atu. Whai mai na filifili i uta e le atua. Na filifili e rea ia o au ngā tamā e le atua. Filifili e la ia o le a inga o lo tamā e le atua. Ai filifili i to tonu o le a inga o lo tamā, po le whanau o lo tamā, a o e whai matupo Isaraelu. E whai meri whai upo e wha, na filifili a o e le alii le atua o Isaraelu ai le a inga uma o lo tamā. Tāvita rea, e whai matupo Isaraelu e whaavavau. A wā wa filifilia iuta e whai malii. Wa filifilia le a inga o lo tamā i le a inga o iuta. Ma wa fina ngalo mai ia tau. Ia talii o lo tamā e whai matupo o Isaraelu. So la o le a inga o iuta ma filifilia e le atua. O ngā whiriwhiri eira ia o le a inga o le tamā o Tāvita. A o te tonu na le ema maramatara tuspa ia in kaiminga wakuri ai e le atua le perifeta e whaakumu le whangifo malu i petere ema iuta. Vai se sor whangawa iese e whaau e whaimatupu. Mantua na Tāvita pe o ngā whamatara ina fo i e whaiaonga tuspa ia mau au nā le atua e whaatolunga whaau Tāvita whakwairua ngofo se ngofo ari. Ale betau tia na o tangata lea o Tāvita. Ona o le tangata ngā filifili e le atua. Whai matupo Isaraelu e whaavavau. So la nangana le upu whaavavau por forever. Tele ona winga. Le winga mua o le upu leo le whaavavau. I le taimi a toa lava o le nofo a inga Tāvita na whai e matupu. Ele i koe awa e sea longa langa ngofo inga wha peo le tupu mua o Isaraelu. E whawa maurang ngofo inga e kwa nga ia o laia lawa e tupu. Resu winga le upu whawa mau. O le wha wau lea o na iai pea Tāvita i tustusinga tuspa ia. E o mai a i le aso le nei. Aso fulma le lima le nei o le masina o me lua afe lua wha. Nea lava iai wha maunga e winga le tupu leo Tāvita. So na tofia la e le atua, mawhiriwhiria e le atua Tāvita, e whai matupo Isaraelu. Mai are kaiminga whiriwhiria e le atua. I ngā ua whai mai re tangata o le atua, mo uma mai kama. Ai whai mai ar tama, e le eiko e kasi ar kama na e ngofo e leo mamoe, nei o le whangua. Whai mera ia, e le mwhaion kako wangawanga ian la o ai se saukama. Mai ai le taiminga a mata ngā whiriwhiri e le atua, ma tō whia e le atua, whāu e le atua e awala i lana au auna. Mai ai le kaiminga e o ar kaiminga alo i ka vikar kunga mau e o mai ai le kaiminga e wha awaua o longa ko whinga na wala tupu. O le tupu. Ai ngā kofi mai i le whiriwhiringa le atua i le a inga o longa maa. Ngā kofi e le atua le a inga o longa maa. Mai ko kongo o ka ngako yuka. Langa ngā kofi e le atua yuta e whai mali. Whai mali, ngai ko kongo i ngāre tara anga o tusar kinese. Wha solo me la ia. O le whiriwhiringa le atua i le tangata o le atua. Ia le li, ua masangi tātou i le tangata o Tāvita. Tangata o Tāvita o masangi tātou o le whaunga ngana o le malo Isaraelu. Toi wha manatu mai ata oe mao mai tātou. A whai wa tō whia i tātou e le atua, sa mua mari whaafonga, mari sila mai mua mai. A whai wa e loa o le tangata wa tofi e le atua, wa whiri o e le atua, wa umanga e i oe mao i oe i le tō whinga le atua. Ia whaavavau lalo tātou ma whau i le tō whinga. Ia awane i alu i eise taimi e te whaavaivai ai, tātou te mumusu ai.
Kako ke sisi ia kako lima. E o mai Samoa, e o mai ala ngona whapena i le tangata wala wina le tua langa i le whaingo fie le ola wala wina. A o le tangata o tāwita, wa mauki ngoa le i tāwita i lona loto malona tangata. O o le tupo Israelu, e le i whiriwhiria o en tangata. E le i whiriwhiria fo i au e au. Ai na whiriwhiria o e le atua. Ai sa, langa o le whiriwhiringa o tāwita sa moa ma le whaafonga mai. O le whiriwhiringa o tāwita, e le whakua kupu i le generation a tāwita. A le mangingo o tala tuspa i e whiupuefa. E o le ko whinga kofi mai e le atua. E iai la le keimi e kako ki o mai i le lalolangi ringi. Ka ke o mai, wo umanga whaaku langa tātou e le atua. Wo umanga ko kofi kako e le atua. Wo umanga iai le wala winga le atua i lo tō soifua, maso mako wola. Pei a la o ka akare kalango aku. Nga whiua e ka amilo i sa e sifo mako masauki. Whiua e a fe alo wha isoro, whiua musu. A wo umanga kofi e le atua. Wo umanga ngasi iai le a ao le atua i lan tangata o tāwita. Wo uma mai le ngā kupulanga. Wo pasi, wo mamau aku. Nanga o le tama le, o le tama, o le whamangianga, o le forfolanga. This is one of the sons of the prophetic message. And this prophetic message came with a promise. O le polomisi lea, o ka ngaka o le whamangianga. O le nguu neo le atua. Kele kaka i le mamalama ai. Ma fua le mamalama o tangata sa moa man sira mai. O ngā kako le mamalama tuspa ia. Tusi leo tusi a le atua. Au se au ngangi aku lea mas kukula au aku lea rfau ngana o malo lea. Ai fia mamalama tiri a Israel ko anga fai tau tuspa ia. Fa meira ia o fe mero kuspa ia fai kau. Fai kau mar ku se kene se kau kusir faringa. Ma kako mamalama tiri le kau ke le fa se ala kau ke le fa nefu. Kako ke le tu ai fua foi le nu o le atua. Langa o le nu o le atua Israel o le fina ngana o le atua. Manga kua ele ava se lava ele ngi por kalame man ngi mata upu le wingo le ngo Israel nga manga oi fina ngalo ile atua le liu mai le ngo Yakopo. E le liu mai le ngo Israel. Nanga le ngo Israel. Se fa fonga fa le mai fa mo le lava. So se kemi lava ke ka uai le ngo Israel, ai le ngai ngo Israel. O ai le ngo fu Israel, le tua mana tua tu Israel. O ai kako o feku o Israel. Whenever you mention the name Israel, there is God in that name. O lo iai le paenga le tua i tonu o le ngo le o Israel. Ko salapo a mi onga ka Israel ma le o mai le tua to e foi tua i foi tupua ave fa café ko e mai le lofu tu noa ko e mai le tua wa mi onga ka a le ngo Israel nga manga o ile tua sui me ye le ngo Yakopo ka u o Israel wa yai to tonu nga male tua o lo i kokongu nga le tua wa fusia male tua wa fai a inga fa kasi male tua wa fai maftanga fa tasi male tua wa fai kongu fa kasi male tua e feala male tua e o male tua e o mai male tua e momoe male tua e vivi male tua e fai uma male tua o le fa mangaku le marka longo foi ana mata upu nei tai nei fiafi langa lo winga lo upu ta vita le fa e peru ngai ke ngau fa ko foi lesi taimi ma au na le tua ma fe mai the beloved of God o le wa lo fa le tua o le pele ale tua o le pele ale tua ke loi na langa pele ta vita ile tua langa o le kasi le ka mar folanga pe mo foi na kasi le ka ngaka o le fa manguyanga o le folanga kasi le tangata na pele ile tua na ngare masange ya tato fa mai ya tana tu spa ia o mo ta vita le tari o yesi o le tusano na loto malo nei loto o so o le filifilinga la o ta vita ele fa kwa filifili di generation ta vita a filifili tua le unga tama wa ikua malu wa ikua a le fa mai o yuta nga filifilia e fai mali na kola ka vika le ye kupu anga o ka kare chulo
si ka fa va vek sikana ngi kemi o ta vita e ko pu anga o tangata le tamalo ne wo para mi ke mi Israel me de tu ainga Benjamina ne ka ka ngo Benjamin o Benjamin Netanyahu ne ke mi ngi ai dai le lotto nga si ko kongo ta vita ai malama na tus pa ia le lotto nga le tonno tamalo le Benjamina ne Benjamin o Benjamin Netanyahu ne para mi Israel te mi ngi e wo mango fa ko le stemi nanga o le position o le tupu i onga Paul whenga tuai. Mai e le whinga ngano le tuai le koe i se kupu i Israelo. Inga ua vai le ngu ma kua vai lua le nuu ua pei ua ese le sifuru runga ese le lua i rano. Ne ranga i whinga ngano le tua i le koe i se kupu i sa nanga o whinga ngano le tua ua lava Yesu ke wiso e whaima tupu le nuu lea. Ne ana iai lava ia ngā o le pare mi ana wo o mai kai miningi. Ne iai teita ia le mālo Israelo. So le pare mia na ke mingi Israel o le position ngā tupu i onga po i o le whenga tuai. Le tato mta upo le whaunga ngana o le mālo Israel i le nea fiafi. La ka ko wola i le tangata whiriwhiria. Mana tua la me mua le onga o le whaunga ngana nei aso. Wha manatu atu ia oe. A whai o oe ngai te i le whiriwhiri ngā le tua. Ngai ki ngā rue ngā le tua. O le a lava lo tofi. Lea lava lo tofinga, lea lava lo vala uina. Pe awa lava le avenga o ka avale le kalesia. Lava te unga o fale o whaife au, man whanua o whaife au. Se o lau whiriwhiringa ngā, e le la unga umatangata, e le whaia unga umatangata, e le aoa umatangata, e le pepesa mwhai musika umatangata. A e le ngari paunga ngi vala uinga, e o le te unga o wharisa, e o le te unga o tupe o le mtaatanga ke iai, e o lo to finga o lau o mtata ese o ministry sa le lotu o lo vala wina nga fa maongi e lo vala wina mai e lo lo to finga nga fili o ele tua fili tatou ele tua ana tatou tu mai nei tatou mta upu o ta vito le tupu e fa vau tofi ele tua e fa vau le tupu le fa vau le tupu o nu o Israel e fa vau fa pe nga fo to finga le tua ya to ma to finga ne tu e tia. Mai na mo tangata mkwa I longa mai loa ma tautia. One of the greatest men in the Bible. E tangata o ta vita. Na fai kaura ki ngā ne fai mua. Fai mua fa mana bona. Rusuman bano. Ntau pe rusuman bano fai mua. Ua whapoto ina e ta vita o ali umo Isaraelu I Yerusalema. O ali o tu a inga, ma ali o vasenga na au na tupu, ma ali o taito afe, ma ali o taito selau, ma ali e leo I o loa uma ma lafo tupu, ma ona talii, ma au na sili, ma tangata malolosi, a toa malolosi uma. Lesi me matau tia I tupu leo ta vita. Tangata o ta vita. Ngai loa e ta vita o le whiriwhiringa o ngai ia e le whiriwhiria mai ngai long kama. Nei ngā whiriwhiri mai I le kama o long kama, ma le kama o long kama, wha solo kua I reo ngā kupulanga I kua aku. Ngai loa la e ta vita o ngā mailo nei le loto ta vita. Mai reo tara tuspa ia o le loto la ta vita e muli I le me loto ia I le atua. Le fina ngalo le atua e fai umma e ta vita le me fina ngalo ai le atua o le matau tia la o le tangata o ta vita o le tangata e loa alu I le atua he knows how to go and face God. He know how to seek God. He know his moments with his God. Ngā kei loa le lei alu I le atua. Ngā kei loa le lei longa keimi e alu ai I le atua. Ngā kei loa le lei le mea e alu ai I le atua. Ngai loa fo e ta vita fesili I le atua sa mo man whafunga mai. O le mafukanga. O le relationship. O le fellowship with his God. Nanga fo I o le pele a le atua. Whamaine o le tana tuspa ia. O tangata o ta vita ngai kisi la fia. Le sifai upu lea. O le tangata o le taimi o taua. Ana winga lau tala le tafu atu taimingi.
o le fai mua lo fai tau le tina o le ana i loa tavita fa sanga i le atua le ana matau tia o le atua ia tavita le ana longo o le tala o tavita a matsa mai lava i le ngaruenga kofi ai o long tama e leo ma moe sa fa maongi le leo ingo ma moe sa fa maongi fasi le onga mane urosa ai sa ngai loa le tavita langa responsibility ngai loa le tavita langa firfiringa ma lana valawina ma lona tofinga e leo ma moe along tama o inganga piki mai ai ele tua o inganga filifili mai ai ele tua ale fe akula utala o le ale mko amaka ukia o le mang malo tavita ile kaua ma le kaua wa le fe mai tala ile fai upu enga e tolu fa me o lo kaimi o kaua ma e fe mai le hana mtau tio tavita fai kau fai mua ta tia le longo o le iai o le atua whaatasi tavita, o le loa e tavita sili le atua, loa whaanangolango, loa wha moe, loa aele ia vera ngā mamea, ngā lu e sei tavita, mara whai mua, se koe whai kauna le tina, whai mua whamura. Ua whaapoto ina e tavita o ali umo ISARAELU Yerusalema, o ali o tu ainga, ma ali o vasenga na au na tupu, ma ali o taito afe, ma li o 𝚟𝚑𝚎𝚎, ma li e leo i o loa uma ma lafo tupu, ma ona tali'i, ma au na sili, ma tangata malolosi, a toa malolosi uma. O le tai ma tau tia e iai le atua, ma mafuta i le atua, ma iai le poto mai le atua. E le pita vito i tai ta mo fai lava pe o le tangata o mose anga le faukua iai le langa whare noa i le mea na tamu whai e le tangata o mose tai mai lava ngā o ia nu o le atua. Pa mai nei o le tangata ia tiro whai mai mose to tofingi se tai ia mea o i tua ainga. Tofini to ia ina to tofingi tai. E fe soani ia to oi area. Ma ngingo le tala whai mua. Pole ne mka ukio tavita ma le lo tavita. Pole le poto ma le atameo tavita. Nga mga o mia e tavita ia nga kai. Le whai mai o alii. O saurisi mea nga whai mai o le whai mua. Whai mai o whapoto tavita alii umo ISARAELU i Yerusalema. Yerusalema o le ai whatau ngau yuta. Pito i lalo o ISARAELU. Whai mai o alii o tua inga, o alii o vasenga, na au nei le tupu, ma alii o taito afe, ma alii o taito to se lau ma li e leo i o loa uma ma le lafo le tupu ma ona tali a toa ma au na sili ma tangata malolosi a toa ma toa malolosi uma memo mo fe mo ngai loa ta vita tala noa yana tai ngai loa ta vita fa soa me uma yana tai ngai loa ta vita fa poto mai yana tai David knew his leaders. David knew how to summon or bring his leaders together. Ngai loa ta vita ele mawhai ngai ngai o se mea. Ngai loa ta vita a mese whai o mai le taimi muri o langa ngofo inga o loa ta vita o le awha solo aku langa ngofo inga ngai ifo ngai loa ta vita pe whawhewhea o ngā so o rong kaimi. Malona tali i o Solomona. Ngai loa ta vita whai. Ai loa ta vita longo uma ia li uma fa me poto mai Yerusalema ke mire le kasi malo ile i VAILOA inga na malo Israel ai loa ta vita longo amatanga ai loa ta vita longo fai uma ai loa ta vita fa wow ele uma longa ia uma loa ai loa ta vita isa langa tangata sai loa pengo fa ku ai loa ta vita nga taimi malonga atua ai loa ta vita le taimi alu ile atua ai loa ta vita o nga whaire na mafutanga malona atua. Ale uwha poto mai e tā vita i e tai. Tala noa tu ai, wha soa tu ai, ni mea wa mai lona loto. Le mea sa nau i lona loto. Le la tala ma le atua nga whai. Ma le tala le atua nga whai mai a te ia e whai atu i le nuu. Ma le tō whinga le atua. Ma le wha ua wina o le whingalo le atua. E le umalonga ia, umalelelei. Le ai e le wha pe ngā le mafo whau o tā vita.
ngai loa cha vita fa so me uma ele ina tia cha vita se me o se awa onga foi le mo au awa onga foi le mo oe ta ma tina a fai kele o kai se department na loto posisi lava me na te cha iro wa inga ye lo fa so au la ngona ye lo fa so le fina ngalo le tua se au fa na ye lo pasi atu ile taimi mane taimi tu mai tono lotu ia tatu au ni tatu na tia se me fina ngalo le tua wa fina ngalo le tua ele se fina ngalo le tua nga ka ua fina ngalo le tua e fa wow pea ia le vala wina o le to finga o le ngā ruenga le tua o marka ko kimi uma ai fa wow pea ngai loa le le tavita a le ufa poko mai ali me no lua i fai mo va nga muri na vol fai mo che fai mai na me mai macha ngacha malo losi a toa malo losi uma ngacha malo losi a toa malo losi uma ngacha ia ma fai ma au na le tupu fai ma au na i le malo so o le bem memo muana o tai ngai loa cha vitan tai we better know our leaders, pastors. We better know our leaders. Bring them together. Love them. Teach them. Ati naela to develop them. Lead them. Help them. Sia o foi mo wa lava ia nga wa foi fiau tau ngo lo fa soa o ia o tai tau ngo lo mai tai ta pu e tai ati na e tai a umalo kai umalo kai nga lo ke lo le ma ke lo le te lo foi ngasi la fiel to te lo tanga ma au na le tu ye ke mi umai ka kai e ke mi umai ale ai fa nga yo yer nga nga le tu me no nga lo i fa poko me ma au na o au ngai oi pa ma moe ma pa mangu se tulo o au ngai fa for fa to ma au ngai ko kongo fa le tu nga mai ngai lo me mo tai lo au ma tanga e len kai a tanga e fai va le au na le au na i fafo au na i fai to au na i tono le loto au na i tono le fale o le tu mai loa fa poto mai nei sa wa i mani le si mena o kilo ko i fa mai maona tali i mana au na sili ona tali o le tupu le se ia mai e merkamo solomonga ia te loa o le to telefo ia o una le tua PSS la ngona o le mele o le fasino manga le tua ma to finga le tua male tu spa ia le tua o le lava ia so solo le toto solo le ainga sale vi solo le ainga tupu ele ia vai se ai marfa na o tupu a meso tama so mona le se fai se tala i tai matanga o li ma au na ma toa ma losi a lai ai marfa na o le fa na o to finga fa na o fa manianga o fa na o fa wa nene sa uma me muri le o fa mai o toa ya tangata ma losi a toa ma losi tangata ma losi a toa ma losi ese me ngai lua to tangata ma losi lima ma losi fai me ma losi me umma na vai fai ai ia ke me la ko ile ma losi o tangata ngata o le toa la ma losi ale tua o le toa ma losi ale tua le fa me o le e lo le toa pa u koe ku o le toa ale tua ele nga penga o le ma losi e fai ai me umma e ma losi umar ka ngaka ele se koa it's not a warrior e umar ka ngaka ele se koa ai fa wa le warrior e fa wa le tangata toa ma losi ale tua o mo mai o le ma losi e mai le tua e control le ma fo forward tangata fa pe o longa ma losi o anga mea o longa kaimi wa mea uma lai fai ei mea na le o anga le aia o ki mangaku lo fa penga ngale malosi ara nga ia we ai mangaku lo fa pe o mea ne tua
Pero hala fa le tonu vai le si so ka ko kongo ma ka ko sa o pe mi uma. E a ke me sasi ai. Ale toa le tua le fe me e pa u wa ko ku. Sa mo ma fa fonga mai sa wa onga mo tato. Me mo ka ko lo ka ko leaders lua ka ko lo ia tangata le o ona tolu ka ko lo foi a mai ka ko fa ngau kongo ministry. Fa kai kai ai ya wa o ai a wa re e le skala fo le masangi ya ma ko ngi fe fa. E o mai tangata mto o ai pa wa ka ko lo ko mau ya o sia fa nga. Ma sia fa nga. Wa o ka mai ki fa le ministry. Wa o ka mai ki kaka. Wa o ka mai ki pepes. Wa o ka mai ki a mio lelei. Wa o ka mai ki fa fa kai kai nga lelei. Wa le nga kaka ai a mio ranga. Ya. Ma mai da ia tadi mai au nga mai matoa matangata malolosi mai matoa malolosi. E ka ngai ko ngai ki ruanga lue vagas. O ka malos fa tai le tu tangata malos. E makanga ngai o toa malolosi. Ko malolosi na. Ke va ai po le ar ki munga, le ar le lava, ya le malulu, le ar mafakia, o le si foi toa malosi. Kusa pe le se kupe le fuanga la waru le le mo se kupe po le branga le mo o le toa ia. Straight ya. Mama vai na kan ko ku le kiki au me ka ko le fe pulu. Te ro mo le toa isa mo. E toa. Toa ia le foi mo ia o le toa ia mo ki ngoa ko ia koa fe rua ia fe mai ai matoa ama no na matua mo o le makua mo ia makua mo e le ma fai de nga kulo le olanga o nga o sia so e ko ngo mo sa se koa e fai makua mo ai la ku makua mo ia na ngo kai mi ki e fa ngo vingi me makua mo o le toa ia o le toa sa mo a fai o le toa malos oi ar to malos ia le tu fai ka fai poe ona tu lai atu ai le ri tupu o tabita ma ua fape atu o u soe ma lo unu pa longo mai ia te au sai lo loto e fai se fale e tu ma wai le atola au o le fianga inga le ali o le me tu wai a au lo tato atua na uma foi ona o sauni e fai ai. Ke punga e roa. Te koe fai tau wha mole au. Ona tu lai atu ai lea o le tupu o tābita, ma ua whape atu. O u soe, ma loo noo, pa longo mai ia te au. Sai lo loto e faia se fale e tu mau ai le atola au, o le whiangainga lea lii. O le me tu ai a ao lo tātou atua, na uma foi ona o sauni e whai ai. Tangata o tāwita, tangata matau tia. Wha manatu mai ia te tātou e whaunga ngana o le MALO ISARAELU i le nei aso. Whai mai le tangata, u whapapoto mai tāwita tangata i Jerusalem, o mai ngaka. O na tū lai leo le tupu. Tū lai leo le tupu mai no whaari. Wa tu ilunga tupu ma tu ilunga ma tu la i mai lon no fari po lon no fari tupu ma tala no atu ma fai lo atu me mo fai lo atu e ta vita i fai belua o le me sai lona loto o le nene le fai tau tina fe me o le me sai lona loto mai fa longo mai ia tau sai lo loto e fai se fale o le ali. O le mea e tu ai ona a ao. Pe tu ai a ao lo tātou watua. Maua uma fo i ona o sau nia pe sauni e fai. E fai ai. Me mua i le fai poe lua. Whaunga ngana no MALO ISARAELU. O le mesa i le loto o tupu. Lua, bo umang saum. So nga mafau le tupu. Ai le ngofo ai. Nga manatu lona loto. Ai le whapea nga moe. Le whapea nga whea wai. Nga le manatu natu i ai o le loto. Ai nga whai mai le whai unga la vor whai upo. Wa uma foi na o sauni e whai ai. Ta me fai le manu malu o le atua.
Sa mea ni whai manu le tua I lawa whai pule. Whai mai, e tuai a ao le tua. Whai e sa boa mani whafonga mai. Ile lava o le mafu tanga. Ale tangata o ta vita malona tua. Malama le leita vita ya te ia. Ma le va o ia ma le atua. Ma le vala wina o ia e le atua. Ma le filifilia o ia e le atua. Malama le leita vita. I le me ka kau o ngā whai. Ngā kupu ai le loto. E le imangu fo ngofo e le tangata o le atua. Ai mi ngoi loa e alu e sue. Mi ngoi loa e alu e tāpena. Mi ngoi loa e alu e whai. Nā se o onga mo kākou. Whaunga ngana o le malo ISARAELU ngā kukura au koe pule lava oi. O le tangata e lava ranga mafuka i le atua. O le tangata e au mai e le atua le mafau tonu. E mai e le atua le loto. O le tele na o le tangata o le atua. E loto lai mea le atua peo kāwika. O ngā alu rola ia whanga i oi e whai. O le tele fo i o tangata ringi vai kaini. Ngā o le mafau ai le ai ma se me whaia. O le si foi, e kele aku me le mafau. O ngā wha saula i e le ngutu sei tulou. Wa tele ai tala, ai le ai ma se mingoi o vai malima. Nena i le mea masangi a le whaupunga masangi e masangi i tātou tulou wa. Nanga le whaupunga e pe kau mā pēr whapalangi. Whai mai, just put your mouth into your feet. Meaning, put your words into actions. Area. Whaunga ngana le malo ISARAELU tangata o le atua. E le ngā o le mawhau le loko. Ai le ise me whaia, le ise me saungi. Awa umanga mawhau le loto koe saungi. Sa moa, o le ngaruenga le atua. E whai le loto. A whai lan me tau le loto. O le heart o le tangata. I le whai liwinga tuspa ia. O le heart. E le ngā o I. Ai a maka mai I. Nanga o le melea. I whai ngoa ko inga Samoa, mano mkua Samoa. O le langi o le tangata. O le langi na o le tangata. Me ngā ninga wha piko e le atua, le whaunga o le tangata. Wha piko e le akua le mele I lunga. I lunga o le langi o le tangata. O le langi na o le tangata. E ka kaunga whaso ka I le mele I lunga. O le mawhau o le kangaka e kau. Me ngā whamei ar tala le whaisalamo leo tāwita. Mai. Le atua o ke uro lokoro lau whiongi o ngasara ki oi. O ke mawhau I le ao a toa ma le pō. E le ngakara le whai kau wha alongo ma. Ai ka oko pe ki ngofo pe ke po le anu me whai. E ke mawhau I le atua. Lea. E le mawhau se manawa se tulou. Pe mawhau se si vai ngartino. E mawhau le mawhau. Lea na, o le loto la lea. E te tau on tatou loto tuai I le atua. Whai mene, au mai le atua mei o tatou langi po tatou mawhau po tatou loto. O I fo e controla wai o kako kingo atoa. Whai mai leo mawhau. Lima. Waka kaunga lava lau malolonga. Ai si fuia I lunga e whanga yoi kako vai. Mai alu e sa iri mea ngā. Ai le ngā o lou kakalo mai anga pongi mai ngofo. Ia whawhela e pe koe ko uru wha maa ngai mai se mea. Nei, o I, loto. Ngā loto whai mai alu loka vika whanga yoi ro mea umanawa. A wāre manu. A whai kau tina whai pato. A ua whetalai mai le atua ia te au. E te rei whaia se whale mo lo ingoa. A wā oe tangata whai taua. Ma ua e whaamalingi ina toto. Rika e ke le whaia se whale mo lo ingoa. Whetai ni no loto. Whai au mea umanga o ka penga. Pate ke le whaia le whale mo lo ingoa. Rea nei whai mai charges pa ia langa oe o le tangata whai taua. Whai mai nei me munu muringi. Wa e whaamalingi ina whai toto. O le tele lau tala, ia le whainga po le a fwoi se whadidiu ia ngai tangata, e fwoi nau tau wawai tuspa ia, o lau lava kiro al kuspa ia. Le kiro ia I teimi o tā vita, le ngau whamama fwoi diskemi pe o kakuara leo po I lan maura. O le teimi o tā vita, ngā maana malama le fwoi tā vita e longa kaimi, o le kaimi o taua. Teimi o taua. Ngā maana malama, ngā loko ka vika e whai ka penga, ai ngā whakarikari a ka vika pera sekala le atua. E ri whapea mai no le atua.
Ita malo fa kai molo loko marka penga ngome marka man mar. En kiri fa ka man mar. Nang lo kai mio kawa. Ko sa wero man kuskala nga fa pi mai. Kai mio kawa fa maning e chocho. E fa menais. Hango cha Victor jangan chang sala, jangan cha fa maning chocho. Ole tupu sala, tupu fa maning chocho. Haleluya. Agi kawa ele maring koko. Kai mio cha Victor tai mio chawa. Your time, your season, it's the time of battle, war. Ai le se kawa ri kai mina, yo mer kai mina le se kawa ele maring se koko. Le fa pe kawa nga mau kwa fa pe lo fa maring koko. Ngai nang tai mio cha Victor tai mio chawa. Ar ka ka mana la vai longa mala winga. Ele popole ka vika ele ikai. Vai na sa wale tua wa nei kala masangi na se so o kur vai so le. Me ke de fire man. Praise the Lord. Fa kai me na me ke de fire man o lo kai mi ar kai mi o ka e lo kai mi no. Fa kwa fai lo man kai mi o fire mo. Ai fa singo mai ma vala au mai le tua e fa o mai ka popol kala me de il nei aso. Ai fa mai le tua tanga te fire man o kai mi o so mo. Ma gora lo winga le fa e pero le winga le upu so mo o fire mo. Kai mi o fire mo ita David ele faia se manu malu le kai mi o le kaua. Fai le kai mi o le fire mo. Kai mi o fire mo. Ave vesi au faia. Ele o zero loko mo. Ele o zero loko ngaka. Kali se zero. Kali se mai le file mu o le tua. Kali se iau mai se iui mai le tua. O sai. Sai umalolo kai mi fa kai o manga ka pena. Ai lo oi so lo fanga. Ar kam kai mi le fa kadikani. Se io o mai le file mu o le tua. Pa ngana no malo ISARAELU fa o mai tato por kalambe nei vai aso ma nei aso. Na se me ke finga ngalo mai manatu e fai. Kalo ile tua. Se au mai ele tua lona tai au fo. Se au mai ele tua se lao. Se mai ele tua se isi moe fo. Le tioto ina sa moa wa masangi ta tonu. Le tioa a fai se tara noanga ai va ai pe fa longolonga ko inga po lomba kua tangata wa matua lona sila fia. Va longo atu ele o maua se tasi. Ele o maua se tonu. Mai lo le tala to ina mano matua. Wale lei. Ai or kong fa muerto. Se kongo malama kaya. Ngai lo to ina malo matua. O le tai ao e fio mai ai le tu. Fa tali se ia fio mai le tu. Na se meu vevesi ai lo mafau fau. Lo ainga. O lo ekalesia, o lo nu, o lo fa potonga, o lo ngaruenga. Nanga kelo iski. Ele lele ia me umana, ke la kulo lo fengaruenga. Oh, kasi vevesi. Vevesi. Ke lo kalo malo singa fai pa tina le fengaruenga. Talo fatu file mu. Ale file mu tanga chao le lalo langi. Ai file mu tanga chao le langi lai o aku. Man swafo Yesu. Ika kalo kuan mako fare sau aku nunga le wala sau atu tono fatfinga luenga ia mau le file mu le loto tinama la ko umana e represent Yesu akari e fio me ane tu e upor pese ne masing pese ya is the God of the mountain and is the God of the valley a ole tua nga le monga le tua le vale o le tua e fio mai ia le file mo e le fai e lo taimita vita lango lo kaimio kaua ar kaimio sormonga kaimio file mo o kaimio fai e manu kaimio fai e manu tu ai a o le tu fa uma sakala inga uma fai manu le ai vala wak sormonga marengu wa ku sormonga no mai fai kau de kusir kura fongo iluma i le fau falenga kele o manu no uma fai ai a fio mai le tua fai mai ele nga o vai ku manu nga
e whaasanga i o maka e whaavavau, ma o ke ngofo i e whaavavau. And that is my dwelling place. Mea ngā e laku i kongolo wharisa, a e laku ke na ngonga le e ma madu o le tua. Aisa, nanga wo umanga whai le tala le tua me nge ka on manu maru. Le tua whaftaitele. O lau a fionga, o lau tuspa ia, e au ngā e a o ao. E a wai, e whaatomu, ma whaapoto ai mātou. Le ngata i e o whaalongo matatoa mani manino. Wata tala e nganga pa ia le latu whaalongo. Ai whauru whale i le upo le ola le whaungangana o le malo lea o Isaraelu. Ai maise fo i mā ua i le tau mawhai e whaasoa, tau mawhai e whaitau, ma tau mawhai e momoli atu le atua. Whaatasi ei mane whesoasoani mane ngā ruenga lilo, a le mana o lua nganga pa ia. A le mātou ngā ruenga malau auna. Pastor Mike le ie, tāpua inga fo e le atinua, meise whatua ia Sarah, mai le whale mau mātou a inga, le kāle sia Prince of Peace. Meise fo e le alu le leo, le ala leo le ie, lunga o pēu nganu nganu le ia. Ne tua o le tatalo. Uman ngā ruenga i mātou au tangata ngā ngi mea whi ngā ruenga mani au auna. Ai tui na atu le ie ngā ruenga lilo, le mana o lo nganga pa ia e wha lau tele, wha au au, wha pupula, lau upu lea wa fola ina mo i mātou. Wha manuia au tangata sa mātou i ai wha tasi le porokalame. Manuia tutono le nei potu, ma tutono le nei fale, ma te tatalo fo i le i e 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘, tono le potu, ma le fale, ma fafo atu, ma le nei ele le i e, ma le nei vai a ai o tau. I le mana o le toto Iesu, ma le suafo Iesu le Nasareta. Wha tau ma mao le fili ma na whainga, ma na au le i e le atua ia. So se taime e tutu mano nofo ai au au ngai lunga le ala leo, wha so ai lau a fionga i Samoa, New Zealand, Australia, whea lava na meo au na mai ai au na. Ia alu ma le mana o le wha au unga ma le poto, ma le ata mai le atua, na ua fionga le ri. Awa nei wha i loa stangata, ai wha i loa le matau tia o lau siri ese le atua. Mau folanga mau wha manuia, wha mangalo so mātou sise. Alue mai pēla u wha malolonga mane mana. Ono o Iesu le lei. Mala au maole le atua. Amen. Amen. Ya, li ia le li. Tala soi fore alofa o le atua. Ta toi whailoa i ai. I le nāwa ios. Ta teitai atu le atua lo tō soi fua malo ta tau bola. Whaafitai tele lava. I lau mafuta mai. Tanga whaasora tatu por kalame menisu por kalame. Ia pēr moso taimi. But we love you all. God bless. Shalom, shalom. Amen.